Timor-Leste ofisialmente sei sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Iha segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómikus, Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár no Vise-Ministru Komérsiu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no delegasaun sira partisipa sesaun abertura Simeira ASEAN ba dala 46, ne'ebé realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, ne'ebé partisipa mós husi xefe Estadu no xefe governu husi nasaun membru 10 no Timor-Leste. Nune'e liuhusi sesaun plenária ba abertura simeira ne'e, líder nasaun membru sira apoia no deside simu adezaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN sei akontese iha Simeira ASEAN ba dala 47 iha fulan Outubru tinan ne'e, tanba Timor-Leste kompleta ona rekizitu sira ne'ebé mak iha. Ohin, dia 26 de maio, iha 2025, hanesan loron ida istóriku nian ba Timor-Leste, tanba liuhusi simeira dala 46 ASEAN ninian, ohin mak Timor-Leste marka pasu ida tan ba oin, tanba liuhusi plenáriu ne'ebé mak chair husi Malázia, liuhusi Primeiru-Ministru Señór Datuk Seri Anwar, depois de nia lee tiha deklarasaun ne'e, i hahú husi kedas membru ASEAN ida-ida por ida, hahú husi Sultan Brunei, ho tan sira seluk, ikus mai mós Prezidente Prabowo, ho ASEAN tomak, sira deklara katak konkorda Timor-Leste tama duni ona ba ASEAN hahú ohin, maibé ofisialmente serimónia ne'e sei iha Outubru mai. Iha okaziaun ne'e mós Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN esplika, hafoin rona desizaun ne'e, Timor-Leste sei ajusta kestaun téknika sira molok to'o iha fulan Outubru, nune'e mós agradese ba entidades hotu nia kontribuisaun durante ne'e to'o ohin loron. Husi oin ba to'o iha fulan Outubru, ita tama ba simeira ba 47, sei iha selebrasaun ba sira bolu serimónia de admisaun. Serimónia de admisaun sei akontese iha ne'ebá, ho partisipasaun ita-nia lideransa másimu husi governu, husi ezekutivu, husi Primeiru-Ministru, ho ekipa, ho ita-nia apoiu másimu husi ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, para depois ita selebra ita-nia selebrasaun ou atu hatete katak nia serimónia de admisaun iha simeira tuirmai iha nafatin Kuala Lumpur, hamutuk ho lideransa másimu sira husi Estadu membru ASEAN, no mós hamutuk mós ho lideransa másimu sira ne'ebé, país sira ne'ebé halo parseiru diálogu. Preparasaun ba iha fulan Outubru até agora ba oin, ita-boot sira ohin hakarak informa fila fali ba ita hotu-hotu katak iha sasán tékniku ki'ikoan balu ke ita presiza finaliza hamutuk ho membru sira ida-ida. Kada ida-ida ho nia interese, ho nia intensaun, ne'ebé sei iha negosiasaun balu, ita presiza tenke halo, maibé atu hatete katak husi parte Timor-Leste ita entrega ona saida mak ita presiza resposta atu simu fali husi parte Estadu membru sira. Ne'ebé agora daudaun ne'e iha parte tékniku ho Ministériu Negósius Estranjeirus, mós ho ministériu sira ne'ebé ke envolve iha laran, iha komunikasaun ho país membru sira, oinsá mak ita atu tuur hamutuk halo diskusaun ba oferta sira ne'ebé ke Timor-Leste fó ona ba, i para depois atinje finalidade ida para antes atu asina akordu sira-ne'e iha momentu adezaun. Antes ne'e, iha loron 11 fulan Novembru, tinan 2022, liuhusi konferénsia altu nivel ba 40 no 41 nasaun membru ASEAN sira iha Kamboja, konkorda no deklara simu adezaun Timor-Leste sai membru organizasaun rejionál ASEAN ba dala 11 ho estatutu nu'udar observadór. Organizasaun ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu iha tinan 1967, iha Bangkok, Tailándia, husi nasaun lima hanesan Indonézia, Malázia, Singapura, Tailándia no Filipina. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.